Sugeng enjang para siswa kelas 5B. Sehat, semangat dina iki ya. Isuk iki kita arep sinau wulangan loro basa Jawa. Rabu 16 September 2020. Dina iki para siswa sinau pemodelan teks pawarta. Sapa sing wis paham apa kuwi teks pawarta? Ya, betul. Teks pawarta itu sama dengan teks berita. Oke, jadi hari ini kita belajar tentang teks berita. Jadi bab 2 tentang teks berita. Teks pawarta ing basa Jawa. Pawarta iku informasi ngenani sawijine babagan kang lagi dumadi. Jadi berita itu adalah informasi mengenai suatu masalah yang sedang terjadi. Ya, jadi berita itu. Pawarta bisa disajikake ing sajroning wujud media cetak, elektronik, internet, lan sapanunggalane. Dadi pawarta mujudake laporan paling cepet ngenani fakta utawa ide paling anyar kang bener, menarik lan wigati tumrap saperangane gedhe kalaya liwat media berkala kayata pariwarti atau surat kabar, radio, televisi utawa media offline internet. Jadi, berita itu bisa disajikan dalam wujud media cetak, media elektronik, internet, dan lain-lain. Ya, berita ini mewujudkan laporan yang paling cepat mengenai fakta atau ide terbaru yang benar, menarik, dan diminati oleh banyak orang. Yang bisa disajikan melalui media berkala seperti surat kabar, radio, televisi, atau media online internet. Wartawan duweni tugas wigati sajroning goleki sarta ngumpulake laporan warta. Pinuju warta dilapurake dening wartawan, laporan mau dadi fakta utawa ide paling anyar kang pinilih secara sengaja dening redaksi pawarta utawa media kanggo digiarake. Jadi wartawan itu mempunyai tugas mencari serta mengumpulkan laporan berita. Ya. Nah, setelah berita itu dikumpulkan, kemudian dilaporkan oleh wartawan. Laporan tadi menjadi fakta atau ide paling baru, terkini, ya, yang dipilih secara sengaja oleh redaksi atau media untuk disiarkan, gitu ya. Jadi wartawan itu tugasnya mencari berita dan mengumpulkan berita. Lumrahe stasiun televisi duweni adicara warta kang nyenengake sadawane wektu. Kebutuhan marang warta iku banget wigati tumraping masyarakat minangka tambahan wawasan. Jadi umumnya stasiun televisi itu mempunyai tata cara berita yang menyenangkan ya sepanjang waktu itu. Jangan sampai berita itu membuat orang bosan, tetapi harus menarik ya. Kebutuhan terhadap berita itu sangat diminati masyarakat karena bisa menambah wawasan ya. Jadi berita itu sangat penting anak-anak ya, bisa dari stasiun televisi, dari radio atau dari internet karena bisa menambah wawasan kita. Perangane pawarta bagian dari berita. Secara umum saben warta duweni perangan-perangan kang kasusun kacetha ing ngisor iki. Secara umum, setiap berita itu mempunyai bagian-bagian seperti tertulis di bawah ini. Siji, headline. Headline yaiku sesirah utawa irah-irahan judul sawijining pawarta. Headline itu adalah judul
judul sebuah berita. Headline lumrahe uga dijangkepi kanthi anak irah-irahan kang uga diarani anak judul. Anak irah-irahan iki gunane kanggo A. Nulung pamaos supaya enggal ngawruhi prastawa kang arep diwartakake. Jadi headline itu judul. Setelah judul biasanya ada anak judul. Nah, anak judul ini berfungsi untuk menolong pembaca supaya cepat tahu apa sih isi dari berita yang dibaca itu. Jadi judul itu bacaan atau berita ini mengenai ini ya. Cepat tahu bahwa isi beritanya tentang apa, misalnya kebakaran di gitu ya. B. Gunane anak judul nonjolake sawijining warta kanthi panyengkuyung teknik grafika, menonjolkan sebuah berita sampai dengan pendukung teknik grafika itu dengan gambar-gambar yang menarik, yaitu headline. Biasanya ditonjolkan dengan gambar pendukung. Perangan pawarta nomor 2 deadline. Deadline yaiku itu harusnya deadline. Deadline yaiku sawijining pratandha inisial saka media massa kang nuduhake papan panggonan lan wektu nalika sawijining pawarta kawedhar. Deadline itu adalah sebuah tanda atau inisial dari media yang menunjukkan di mana dan kapan berita itu diambil. Ya, biasanya terakhir. Biasanya kan ada diambil dari di mana, kapan, itu ada di deadline. Lead yaiku unsur paling wigati utawa saripatine sawijining pawarta kang nggambarake sakabehe pawarta kanthi cekak. Ya, unsur paling penting atau intisari dari berita yang menggambarkan semua isi berita itu secara singkat. Ya, jadi kesimpulan begitu ya. Intisari dari berita itu singkat biasanya. Nomor 4 body. Body yaiku kanggane warta tubuh berita kang isine nyeritakake kadadean kang dilaporake kanthi basa kang cekak, padet lan cetha. Ya, jadi tubuh berita, isi berita yang biasanya menceritakan kejadian yang dilaporkan dengan bahasa yang pendek tapi padat dan jelas. Ya, bahasa di berita itu tidak berpanjang-panjang, tidak bertele-tele, tetapi singkat, padat dan jelas. Tuladha teks pawarta, bocah-bocah iso maca saka buku cetak kaca 23. Polisi ngusut kobongan Bandara Soekarno-Hatta. Nah, jadi isi beritanya nanti polisi itu sedang mengusut kebakaran yang terjadi di Bandara Soekarno-Hatta. Diwaca ya, Cah. Nah, sawise maca, bocah-bocah nggarap gladhen 1. Pitakon-pitakon ngisor iki wangsulana. Nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4 lan nomor 5. Ditulis soal lan jawabane ing buku PS Basa Jawa. Matur nuwun, berkah dalem.